ngantuak, panumpang sepi, kacau manambang ni. Ka pai pulang, pitih dak ado. Eh, kok ka ditahan, model iko lo keadaannyo. Emang susah jadi supir taksi ko. Nasib, nasib, nasib. Aduh, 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 aduh. Talok, mato ngantuak. Pai baranti lu. Lalok, sakalok kan. Buliah rami panumpang ko. Oi. Ah, pas lo tu ado taksi ah. Ah, iyolah, pas lah tu. Iya, Bu. Mau ke mana, Bu? Bandara, Pak. Boleh, Bu. Bara, Pak, ka bandara, Pak? Pakai argo, Bu. Pakai argometer. Ah, iyolah, Pak. Iyolah, nan manelpon lai ko, ha. Ah, iyo, Bu. Oh. Ah, iyolah, Bu, beko ka situ beko. Jam bara tu, Bu? Oke, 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 oke. Iyo, iyo, Bu, ni dah mau OTW ni, Bu. Hah? Onde, iyolah taksi kalerang ah. Awak lu naiak lo jalan. Taksi! Taksi! Tunggu! Tunggu! Ai, Bu, lah sampai bandara, Bu. Manga Arman mangecek surang tu? Dak ado urang nan mangecek tu. Oi, jo sia mangecek? Jo panumpang. Ma panumpang? Dak ado panumpang doh. Jo sia mangecek? Dak nampak doh panumpang. Tu di bala. Dak ado doh kan? Tadi ado di balakang. Eh, dak ado doh, lagi luang. Parasaan ibu tadi alah naiak ka ateh, ya. Pintu lah ditutuik. Tapi kok ndak ado, eh? Heran. Itu nan naiak tadi orang apa hantu, ya? Dari Semarang, bandara dari Semarang. Ah, bagus aku tidur lah. Pusing.